Hoy, 27 de noviembre, este largo silencio en versos. Hoy, 27 de noviembre, siempre estuvieron los que se mojaban hasta cuando llovía en seco, los que se reían de su sombra hasta en sus días de inevitable solitud, los que hablaban hasta por debajo de las piedras, más allá de su eco, los que hasta renacían su presente en alas de un pasado de apasionada juventud. De aconsejar, sí, se les aconsejó a guardar silencio. Quizás la cobardía no estaba reñida con lo valiente. Sin embargo, ¿por qué iban a negar el riesgo si en aquella batalla eran sus egos los que curaban la resignación del alma y convertían en hierro forjado la integridad cual honra más codiciada? En ciertos recodos e íntimos paisajes se movieron, donde lo frondoso toleraba el reniego del viento, protegía de la esquiva liebre su férreo asiento, mas escondía del juego de la zorra sus 5 talentos. Tal vez ciertos discursos me satisfagan lo justo, pero no lo necesario, y vuelvo al estudio, a los maestros que, sin conocerme, su saber me delata. Ellos, hoy relegados en la biblioteca de un converso sin adversarios, sustituyen el idealismo, el esoterismo que una vez ocuparon mis veladas, pues desnudan los dogmas del mundo, la magia grotesca del reaccionario. Mas escogí soñar, ilusionarme sin caer en el timo de la vaguedad y sin rendirles pleitesía, aun sabiendo de su lucha por la libertad, ante mí me planté, descubrí aquello que a un lado dejé y al otro guardé. Entonces entendí mis pesadillas, su cabreo, su rabia daban la cara a la vez. ¿Dónde quedó el amor por la inocencia que siempre defendí y me inspiré? Pero ahora, consciente del goloso, ¿qué más da?, de antaño, es en estos momentos cuando la independencia me advierte del más noble de sus conceptos. En la miopía de vidriosas lunas, estos pequeños ojos despiertos ya no sueñan. Su tierra pasea discreta por terrazas desiertas, por bares cerrados, bajo una luz serena. Muchas gracias por todo. Autora Elizabeth Mayol López, Cataluña, España.